Ali Swalihi, djibu wa juzi wananyasi wa Comores Actualité djao wa hufanya na interview pvao leo ripara uswahaba hunu Marseille harimwa restaurant ya Shikomori. Wewe, rikandza rione mada ndraru. Mada ndani nde uhusu namna wakoenshi na marehemu babaho Ali Swalihi, hususwani randzi wakati ikao nde arenga yezi mwezi ndraru wa utu, mwaha 1975. 1975. E namna hususwani rikandza harimwa e mada iyo ritraite umwana kaohenshi na mbabahe ko akana ze dhwamana zahe ntsi, karidjoka handani akana ze dhwamana zahe le jeshi la Komori, halafu wadja ne uraisi wahe État ya Shikomori wakati wo, hata hwendelea 13 août, mwaha 13, mwaha 1978. Yapvo, Jamila, tsikandza randise e mwezi ndraru ya utu, wakati waishia ukaya mbabaho arenge yezi, e namna wakaya na e namna handani waonana naye, e umonodje, e wambia hindri, e namna wa uzenshi dje ze ndrongoo zinu. Apvo ngaridjo mba ukaya Jamila apvo ka mtoto swafi mana takudja kaparisa maha 10, yapvo rikandza wo mtoto ndakaohenshi ze ndrongoo zinu. Naam, asanta. Rahana djadjibu masuala, ngamdjo trendeni upveshele marahaba, apvo waniruhusu wanika ibahati udjitekeleza tsena harumwa ze sauti zinu. Na hupveshele wasaya marahaba, haina mdru risaidio, harumwa ze sauti zinu zontsi pia, ngarimpveshele marahaba. Na utekeleza ze salamu zahangu, neze mastehi zahangu pia, husoni mwa Komori warishiliao, na wadjo djaaliwa warishilie, insha Allah Taala, ngamwabushiriyo heri, unono na salama ndrovu, ho utukufu wa Rabbil Alamin. Hama nde heli wazamba, mwana mabana, pvanu wakati Ali Swalihi yatsanganya nenu wananya wakafanya kudeta iyo yahe 3 août. Pvanu ritsodo zoea ramba kudeta, kudeta, na pvo kawadjaka ta daula wakati wo, sha ngaritsodo amba kudeta. Watsanganyiha wakafanya kudeta. Tsika mtiti. Tsika na hama maha 9, maha 9:30. Tsika mtiti hakuu. Halafu rilala pvo mtsana, mana ngamina koko hangu, yazaa mdzadze hangu, haka udo rilazimisha rilale mtsana. Donc, risiu hapvo mtsana pvala, sisi, mimi ndjaka usiu sha mi tsolala, tsifanya hama pvala ngamsiuo, halafu tsishia harumwa radio, yeye haka udubule radio koko hangu, halafu ntsoishia harumwa radio, wanantsi rifakua. Ilo nele kaulu nalishia. Basi wakati naishia, roho hangu, ledjilo hamba mbaba hangu. Halafu harudi hamba tsi, wanantsi risa rifakua, tsirambwa kaula ndayi. Basi furaha nakanayo, tsikana furaha hata, sha, ndjaka usubuti wonesa e furaha. Imana tsika hura, ngodjo wanduza mama hangu, waundru handru, wakama kabaila, wandru wakaudjibalia harumwa bepare, na, wange mimi tsika muhara, tsikaona ka wane rongoa pvanu, mana baba hangu kadjaka adziwa hakuu, nde ba kabaila wao, sha watsoka umstahi ka, wala ne shemedji wao, hau wala nde mdjomba, hau sha kawadjaka ya mahaba tsa yala ya shifamiyi. Halafu tsika tsidjibu hata, sha ntsodaza. Hata ndjakana mona. Imana wakati namona mwisizoni, ila ndo wakati amisi wakaupanga iza he kudeta, wakati harumwa le daho la hatru, iho ndiho namona mwisizoni, sha ndjaka udo mona hakuu. Halafu wakati yarenga ye yadja yahantsi wa délégué à la défense, tsido mona mbapvi Beit Salam, mi henda tsimono Beit Salam, wakati yo ze ndrongoo kazidjaka nyangu, mana ndo wakati wakahandza wahentsi ye majeshi wa dju Komori, watsoka nde garde Komori, ila sha kawadjaka majeshi wa kweli. Halafu ndo wakati waka uforme, wakandza waforme commando, ndo pvahanu waka uforme commando ila, commando des cinq. Yo idwa mwanda ila ya Médecin Cheikh, marehemu Hadji, waka Abe, wao ndo waka forme commando des cinq. Halafu wadja waka uforme wa tsena wanu wanawashe, mamilitaire, ikao mama hangu Amina Fumu, ngapvo Zainaba, ngapvo Tsondo Marie, ani waka pvo pia waka ufanya e groupe ya he cinq. Waka ufanya hama Kadhafi. Kadhafi hakana le jeshi lahe la wandru washe, hakana ne garde rapprochée yahahe, yaho wandru waume. Iyo nde heli nakana wona, heli zindrongo zaka upangishiha. Sha Beit Salam, tsidjwenda ne mwana Beit Salam, hata o wakati yahantsiwa kirasmi, le 2 janvier, yaenda Mbodju, iyo ndo wakati nadjwenda Mbodju, nadjomona iho, donc, djumwa, hau mfumontsi mfumbili kantsusoma, wakati mwindji tsika uka iho nami naye, hau eka ngami vacances, tsika uka nami naye, eka ngena msafara wa Ndzuwani hau Mwali, hau eka ngena ndrongo zindji yandzo azifanye, ye unipvesheya ndrume, ukaya nitsende, emana haka udo mwambia marehemu Bwana Hamada, umwambia uka mwambie Djamila ukaya tsidji. Bwana Hamada waka ndo wahaka jeshi. Majeshi, sha ndo chauffeur wahe. Kadjaka chauffeur. Wahaka jeshi, wo mengoni mwaho warelwa hitswa, o mwezi 13, yaho mwezi wa mai, usikia coup d'État yi, wo mengoni, halafu haka udo mwambia uka mwambie Djamila ukaya, yatsidje, ba ngamdjuka uka Ndzuwani, hau mwambie uka tsidje, ba ntsina ukana nafasi, hau yo mwambie ukaya, mwambie Djamila ukaya, yanangariye haku kwahahe, Shuwani, yo nde heli raka u- Katoka pvwaka telefoni, bahi yakahudja djau, dahona hambia ukaya utsidje. Non, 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 non. Yeu, hau, ye uruma mndru hamwambia. Enda mwambie Djamila ukaya tsidje, ba ngamdjuka msafara, hau yatsidje ba ntsina wahi nike nami naye, hau yatsidje ba ngamdjuka Shuwani, nanangariye haku kwahahe Shuwani, yo nde heli raka uyenshi. Ono, hau kaya, wakati naka uduka Mbodju nami naye, baba hangu hakahandza ye baki haku naye nami pvo djioni. Haina hazi zahahe haka uzifanya hotrasi, hata pvo mtsana. Pvo djioni, yo baki naye nami. Yende haka mfundisa heli mndru akora ze boules, e pétanque ila, voilà, yende haka mfundisa. Iho Mrodju? Iho Mrodju, ono. Halafu, pvo djioni, haka udora ze boules, nami naye, ono. Hata harumwa saa 12, wakati bira mwisisi wao, mi uka nami naye, wakati bira mwisisi wao pvontsi pvala. Haina maharibi bira mwisisi. Maharibi ila ika ngapvo bira mwisisi wao, haina maharibi, mi uka nami naye, hata ikari saa wandru wa saa ila nshendjia, rilimba hinu, esa ila mi wenda zangu hondani hangu, yeye yo mungema ze bundjulo zahe na ina wandru wahahe pvo masiku. Voilà. Yo nde heli raka uyenshi. Tsikandza ndjuwe yo mada yahe, e namna mbaba haho haka uyenshi. Eka akana mshahara wa riali nga wakati uwo? Haka ulipvwa riali 12000. 60 000 francs. Ya shikomori, ya shikomori. Ya shikomori. Wakati uwo. Ila kapvadjaka fonds noir wakati uwo. Kapvadjaka fonds noir. Kapvadjaka ya mana. Yapvo utafiti, yapvo amwambiyo, ukaya pvasa, o raisi wa pvasa Azali Assoumani, ngena mshahara wa milioni 17. Na fonds noir bese pvanda ya 500 millions, amfikisha ntsudjoka 500 millions harumwa. Kidari yo ndo ufanya ye tafauti. E aka wenshi dje ha 60 000 francs za shikomori. Ewa. Na wakati uwo. Na mfikiri uka ngapvo ma fonctionnaires wakahundra mendji rahana yayo. Mendji rahana yayo. Mfikiri uka hususwani ma directeurs wa ezi sociétés d'État na harumwa ze poste et télécommunication ngapvo wakolipvwa mendji rahana yayo. E pvanu aka wenshi dje nizo. Ntsuamini kapvaka fonds noir, tsika mtiti, sha inu ngonidjuwa unesheleao. Haka udonika riali 10000 haina mwezi. 50 000 francs haina mwezi. Halafu siku naka udjuwa kabla ngulipvwa riali 12000, tsidja tsimwambia ukaya, mana, tsimwambia ukaya mapesa dungu nikala, katsuntosha. Mana mama hangu akauwa ha nyumba, wakati iyo. Akauwa, akandiswa ha nyumba mama hangu. Halafu rika u, mdjoka bo, baba hangu na mama hangu akawalawana. Samahani, pvo idjiri mna coupure pvala, e mahari indjia. Ewa. Ya wahe nyumba iyo. Pvangu zera ze 10 zila mbaba hangu yaka udonika ina mwezi. Zila haka unika. Samahani, pvo idjiri mna coupure pvala, e mahari indjia. Ewa, wakati wamwambia izo nda wandru wakaya pvo nda wa, wakati wa mwezi za mshana. Dada, waka marehemu Mhadju, wo nde yadopviha mndro dju, wakaya Usufa Musa, akaya pvo, wakaya Ibrahima Mwendasharu, ikao nde yaka protocole, wakaya. Halafu pvo namwambia zila, na pvala ngapvo plateau, yaka udoka djumwa mna meza mtiti mndro dju, ika udodja ya msi yapvo, ani Benson, Gitani, Gauloise, pia ziko. Halafu ndo hakantsi, ndo ka djumwa mna meza mtiti. Halafu namwambia zila, hanambia uka, hapara Mhadju, hamba bo mha, mwishiye mbushi le ungu nuho. Akaya marehemu kwangu ya zambe tsangu aka mbushi. Halafu babangu. Za Nathan, yani mbushi Mkomori. Mbushi Mkomori, mbushi wa wanu maisilamu, mbushi wala, mana. Sha kana famille Komori. Kadjaka na famille Komori. Mbaba hangu nde yamlola, c'est Twahir, halafu hadja zawana, après yambala yenda Komori. Sha kadjaka na famille Komori. Halafu, amba kaye mbushi ngu nuho leo. Nku bahe sa ila tsidaza, ngamwangalio, halafu hamba ukaya, hamba, bo mha, ngarifanya udje, ngudo mwambia ula Mhadju. Mana, hata mba hindru hula, ika ngam, ye udja mwambia Mhadju. Pvale leo mbushi mwandzo rumazava, mwandzo sosi. Ani, adofanya hili la ini, ye ntakine mbapvi. Halafu ewa sha, ewa, endelea timizi. Halafu tsidja tsimwambia, haya, bo papa, kweli mapesa ala katsuntosha. Halafu esa ila nde yakaunambia kahamba kaya, hamba, eba ngaridjo ufanya. Hamba pvanu mimi ngamlipvwa riali ze 10, 60 000 francs. Apvo ngamdjusa 50 000, zila riali ze 10 nihunika. Apvo ngolipvwa mendji raha nami. Apvo tsimwamba ka bo papa, sandra bo kari, président ngulipvwa riali ze 10. Halafu hanambia ka, hamba ngono msi unu. E sirikali ndo wanihulia omsi hangu. Zengo zahangu e sirikali ndo wanihulia. Ishahula rila pvanu, e sirikali nde ushihu. Ewa yapvo zo nde, radjodjuwa rambe ukaya nde mna fonds noir, yani nde ezo wakahula, ezo wakahupinda, na msi waha. Aha. Halafu hanambia ukaya, pvanu inu argent de poche. E 60 000 francs inu nde argent de poche yahangu. Apvo ngamdjuse 50 000 nihunika. Ono. Basi. Apvo ndo mendji hanani. Yo ndo pvahanu nakaudjuwa ka pvala ngulipvwa 60 000 francs. Unu Komori. Halafu esa ila ula. Na ye amdjambo ukaya, e mapindiyo yahahe, kadjaka mapindiyo ya costume. Kadjaka. Yo, wandru wazidjuwe, akaova nda ze nguo zila za shi. Za kolmao, ono zinu veste za kolmao zila. Nda zila maza shi Afriki siri simple na hindrini wa trois poches. Nda ze hindrini zila za trois poches, za. Voilà. Donc, hakahandza swafi style zinu kolmao zila, haka udo zandza haku izo, we. Na pvala zila tailleur yo Ngazidja nda kauzifanya zila hao? Zila zika usonywa Ngazidja. Zila zika yapvo usonywa kazidjaka Ngazidja. Ukahali. Aha, ono, zika usonywa Ngazidja. Halafu, yo ndo pvahanu nakaudjuwa ka pvala ngulipvwa 60 000 francs. Sha mimi ndjakaudjuwa mana, ndjadjuka na fikira heli yo kantsi mahana kaniyo, nkentsi ndo uzisa ka epva ngolipvwa hindri pvanu. Ndjakana ze fikira izo hata. Maha shenda, nakana maha shenda wa nusu enda maha 10. Ndjakana ze fikira izo hata. No. Ewa, apvo tsikandza justement le suala, ewa nakandza nuzise, yapvo ngasi toujours harumwa libakia lahe maesha. Yeye hudja raisi, e nyumba, ikandisa humenya e nyumba kaukantsi. Ha ushuwani, pvuka e nyumba ya mdzadze ntsu amini uka pvala Ntsudjini kana nyumba, mana ode hamba bahe, Ntsudjini. E pvanu ashinda hundru hindri marehemu Ali Swalihi. Yani, e maha mili na mezi shenda enshi harumwa yezi, e pvanu ashindi atimizi le daho la mdzadze, e pvanu hula hakaya ashinda hundru, yani izo afanya uka pvasa, wanu ngwadjo mba ukaya inu Ali Swalihi nda ashinda ifanya, e mapesa wakati aka raisi o idaula hindri. Kadjawaha nyumba wakati yakana yezi ya Komori. Kadjawaha nyumba. Ze nyumba Ali Swalihi haziwaha, zila haziwaha wakati yaka harumwa le dima, wakati kadjawaha. nyumba wakati yakana yezi. Sisi rikana nyumba hatovu. Le bavu la Hansa. Odo mahala mwaka ukantsi. Iho ndo pvahanu raka wenshi. Mana pvala randzi atolwa ministre wakati wa Said Ibrahim ula kadjaka redjezwa hazini, yapvo kaufanya hazi zahe za binafsi. Yaani yapvo ngasi entre 1972 hata 1975, iyo hazi za binafsi zahe nda kauzifanya. Haka hanomewa ministre, wapvo wakati odo wakati wa Said Ibrahim. Sha Said Ibrahim pvala atolwa 72, Ahmed Abdallah nda. Kadjaparo hundra yezi, kadjaparo hundra hazi ya harumwa ya fonctionnaire amada ila kahale. Fonctionnaire, kadjaka. Voilà. Halafu nyumba iyo ya hatovu iyo raka uyenshi, iyo haiwa raha hata yedjarenga ye ze dhwamana zahe, usoni mwa Komori. Isha unu ha mdzadze hahe, Hashuwani. Kadjawaha, ila kadjaiwaha wakati yakane ze dhwamana zahe yezi. Ila haiwaha, hayandiso waha wakati koko hangu yaka Bushini. Wala koko hangu na mwanamshe mbaba hangu waka Bushini. Halafu aliswalihi mbaba hangu hakaandza afanye ndola ya mdjomba hangu Djohar, Shuwani. Halafu wakati ye ndola iyo yakandza ifanye, hadja hatsaha ukaya, pvanu hadjo handza arenge mdzadze hahe ne mwanamshe wahe wadje zao Ngazidja. Mwono? Yapvo wakati ila, ndo wakati hula Djumbe, unu wanduzahe mdzadze hatru yakalolwa ni Djohar, marehemu Djohar, wao ndo wakaumwambia ukaya, ngapvo place ntsa mbaba hangu, hadja hakubali. E place iliyo pvo garage, iliyo ya mbaba hangu. Hadja hakubali, harenge place iyo. Hende mwende, hawambia ukaya, kairereshiliane, nimnikeni pvahanu, baba ntsi wanadamu, karitsudjuwa iho rendao. Hamba na nimnikeni, beshe 20 000 francs, sha na ntso mnikani, wala wakubali. Hadja hawanika ze 20 000 francs. Donc, e ardhwi iyo, yende yaihula, baba hangu. 20 000 francs, ya Shuwani. Hadja handisa nyumba pvala. Kadjakana ze dhwamana zahe, handise nyumba. Hata wakati hadja kaurenga mdzadze hahe, ne mwanamshe wahahe. Wadje zao. Wala waka majenga hao? Waka majenga. Halafu, e nyumba ya Ntsudjini. Iyo nyumba ya hale. Ya mbaba hahe. Ya mbaba hahe, arudi, halafu idja mbaba hangu, nde ya irithi. Sha mbaba hangu hairithi, sha hahantsi wala wanduzahe wa Ntsudjini ya. Ika ngwao yapvo hata ngwao yapvo hata pvahanu le daho le ngilo no wanduzahe wa Ntsudjini. Ika hwendo domaine, ngodjo hundra ka nyumba Shuwani, iyo yendziwa le dzina la Liswani Mtsashi. Mwono, hata ngapvo wandru wakaunambia ukaya pvanu mana utsona ndo warenga hindri. Itso tsi ndizo mbaba hangu yakautsaha. Mbaba hangu hakahandza wala wanduza mbaba hangu wake yapvo. Mwono, mbaba hangu hawandza, hawaangalia, hafanya heni jitihadi yahahe, usoni mwa wala wanduzahe wa Ntsudjini, wala wanashe wahe wa Shuwani, katsina, kadjakana. Sha pvala wakati hadja raisi, e nyumba iyo kaidjatimizwa mbapvi? Kaidjatimiziwa. Ele dari kalidjaka handisa wakati uwo? Kaidjatimiziwa. E ngapvo wana mafuko maili waendjezewa mbapvi, ngudjoreledza uka wakati hali kafa la Bushini la hidjiri uka ngapvo nduzahe wakadja. Ngudjoreledza mbapvi yapvo? Ngapvo wakati wahe, waka mafuko yafanyiwa la Kuruni ho Dingoni, ngapvo nyumba nkuu yakafanyiwa hosoni, pvoko nyumba nkuu iyo. Haka haihantsiza wanazioni wa Shioni, wa Shuwani, wakaudo twali yapvo, wakaudo, ngapvo wakausoma ze fundi yapvo wakawasomesa na utwaliza, e nyumba nkuu ilo ya mbaba hangu ilo Shuwani, hosoni. D'ailleurs, iyo ndiyo mimi nadjoomba ifanyiwa ze tareha zahe yapvo, mana le kaburi lahe ngilo yapvo, ifanyiwa ze tareha zahe yapvo. Halafu e nyumba ilo Dingoni, iyo e mafuko yaka yapvo, sha yapvaha nisa imenye hata idangowa, mwono. E mafuko yaka yapvo iyo ledzima likaudo ka yapvo, ramira koko hangu, ra mbaba hangu, ika mbaba hangu ulalo Shuwani, kana le fuko ledzima. Wakati ola ka raisi, wakati akaulala Shuwani. Wakati yaka raisi, akaulala Shuwani. Ngapvo usiku akaulala Shuwani. Ehe, ngapvo akaulala iho. Ehe, ze wakati ye udja halala iho. Mimi nuka apvo na mi naye, na koko hangu, mwanamshe mbaba hangu. Halafu wakati ngapvo ndawanu shizungu ramba cousine, ndawanu ma cousine, waka cousine, mbaba hangu, wa mdzadze, wa koko hangu, waka Bushini. Halafu wao wadja, wakaudja zao hasibabu ndele kafa la mdjangayo. Iyo ndo pvanu, mbaba hangu wo wakahudja, yeye mdzadze wo kadjakana pvanu wo ulala, wo henda. Ndo kola mbaba hangu, hawahantsiza yao. Mbaba hangu kai, watsobaki yapvo, ono. Wabaki yapvo hata hafia yapvo, d'ailleurs, Kuwa mdzadze mzamba bangu, famille yahatru, atsofia yapvo. Hata e mafuko maili ngayo yapvo toujours? Ya, ngayo yapvo sha yadanguha. Yadanguha, djau. Hata e nyumba muhimu iyo ya kaundi ya mdzadze hine yanguha? E nyumba iyo ya nkuu, ngiyo yapvo, yo kaidja danguha, sha kapvatsi mba hindru moni, zindru zitolwa pia, kapvatsi hata mba hindru moni yo, voilà. Mimi. Pvala kweli kudja awe famille kamdja wayi mwarenga zindru zahahe kawapvasa, mana ikanga ngapvwandzo pvufanyiwe, par exemple, daho laho sherehe. E wanu ngwadjo parisa, par exemple, nguo zahahe, au ndrongo zahahe, au ze kofia, au ze, ani ze ndrongo za souvenir za. Sisi wanahe karitsina mba hindru la. Sha ngapvo wandru ikao bese ngudjoka ngwadjo. Ikao wazirenge, sha sisi wanahe karitsina mba hindru la. Apvo, indrongo raihundra, nde ardhwi yahatru iyo ya hatru. Iyo ndiyo mba hindru rahundra, mana iyo mbaba hangu wakati yaihula imaha iyo hakaihulu na ngapvo hata wazungu yahula nao, ngapvo wazungu wakauza, iyo maha ya hale. Halafu pvia ihula, hatsonendjishiya le, hatsoitria ha dzina lahangu. Iyo. Halafu ngapvo upande ikao, iyo ya, ngapvo upande wa mdzadze hangu, nami, ni mwana mma hangu, ngapvo upande ilo ya hangu, mi hamiche, hatsoka hatria le dzina ilo, hatria domaine Djamila. Voilà. Sha, karitsina mba hindru rahundra, mono bani. O ndo mahala wandra wa, walekedza wa. Mdzadze, mono, namba za souvenir za koko hangu, ikao mbaba hangu. Hakaupvitsa ndzia hata nizihundre, mono. Hakai hadjuwe zidjoka mhundra, naye kadjaka wamini wandru, donc hakaupvitsa ndzia hata nihundre souvenir iyo, ha dzina lahahe ze souvenir izo, mono. Sha karidjahundra, mando wandru wadunga bakari pvala miswali yakana mali Suisse, karidjahundra mali ya Suisse, mono. Karidjahundra mali ya Suisse, wala karidjahundra mali ya daula, ikanga wandru waka udhulumu Komori, tsi nde kinaye, ha? Na ngarishukuriao, ngarishukuriao haku haku, mana leo mndru kana uri hwakaya, baba hatru haibi mali ya daula, harinika, ngarishukuria, mana umyeshi wahatru, ngaritsongo uyenshi eze nvu zahatru, umdinzi Mngu aridjaaliya, ariantsi na mwiyo, mono rifanyao ze hazi, rihundrao, rishindao, ridjilele. Sha, e wakati uwo, siasa yahahe ukauyelewa, mana uka motro mtiti, ukauyelewa mapinduzi yo hindri, ukauyelewa ufakuzi wo hindri, ukauyelewa madzane ze namna yahe agriculture kandza afanye ze plan maendeleo na zinu pia, ukaelewa ze ndrongo izo pia? Ndjakaelewa pia, ndjakaelewa pia. Hama mapinduzi. Tsikaufundishiya wakati iyo, fasira mapinduzi, rifakuwa. Ulimadji, iyo tsikauelewa ulimadji, emana wakati rakauya shi Hatrovu. Hakana ardhi pvala, waboka Hatrovu, o nde mahala walekedza, sha pvasa we ulekedza, e nyumba yaka iho wi. Ndiho mimi nalekeza, he, ngamsano nilekeze, ha dzina lahahe. Iho ndiho riomba Mwenyezi Mungu tsena, rifanye ye local, idjo ubaliya le dzina lahahe. Ikao ngaridjo ufanya centre informatique ya usaidia wana wa Komori, ikao ngaridjo tria dispensaire, ikao ngaridjo tria ze tareha zahahe yapvo. Iyo pia ngamdjo Sha pvo, ewa izo, après ngazendao na ze hazi zahe, e fondation. Voilà, e fondation, raipanga ha dzina la marehemu Ali Swalihi Mtsashiwa. Donc, izo nde ze hazi ridjoka uzifanya. Ewa, pvala rika hamba uka nde ze, e siasa yahe, ene, zinu ngwakandza afanye, na zinu zahe mudiria ikao ngiyo masikitiho ka ze mudiria zifanyiwa presque zika zihisa, saka zijawa iza, zatulwa ndziani, zasaya nyengi zifanyiwa likole, zasaya zihentswa yapvo ze ya hindrini malavu, na ze mbuzi ngazindjiao, mambi, eka yapvo, wewe uka, yani, huenda hata yezi, ukauona, yani, mkauhadisi mbapvi ze ndrongo za siasa, ze ndrongo za namna kandza entsi ya Komori ikaye, awe. Karidjaka uhadisi ndrongo za yezi, wala ndrongo za siasa, mana tsika mtiti, le bundjilio la mwisoni lahahe. Hakandza nilaweze yaone kabla mwelewa. Sha raha nidja waswili yapvo ndjo hamba ka wakati wa, eza hele dima yo tsikawelewa, Uza ile dima, emana rikao yenshi ya tovu, baba hangu ndo enda ye fundisa wandru wala ezitunguu. Haka udoba le zitunguu zikaudja ya hata, halafu ngapvo nyumba ndo hazi kaya baba, ya mbaya hangu, iho atovu. Hadodja iho lele zitunguu ya. Wandru wa Hantsambu, wandru wa Bandamadji, wandru wa Ntsudjini, ododja werenga zitunguu ya. Ono donc, ani, pvanu wandru wadunga wamba wa pvale yotsi hule na Ntsudjini hao. Ah, yo karibu na Ntsudjini, ono. Pvanu wandru wadunga wamba ukaya humanitaire yo, Ali Swalihi kadja, non, Ali Swalihi pvanu haka ufanya humanitaire. Haka Ali Swalihi, eli haka ufanya humanitaire yeye, haka ufanya harumwa le dima. Haka uonesa Wakomori heli wandru wawalao, ili mndru ashinde ahundre mba hindru yale. Ono. Bon, Ali Swalihi haka usaidia walimadji. Haka usaidia. Hama tsi zamba juzi, ze microcrédit, ila wandru kwadjaka uzidjua. Ali Swalihi haka zifanya walimadji. Haka ubuwa hundria ze microcrédit harumwa walimadji, haka usaidia. Halafu, harumwa zahe, e siasa yahe, ndjaka welewa pia. Usiku yale bundjilo la mwiso lahe, yalifanya Beit Salam. Hamwambia Usufa, wonde aka chauffeur wa, hamwambia kaya mwandzo ubali Jamila, Beit Salam, sha ngodjo mwantsa usoni, ndo muona. Muona. Rikao barazani mbo dju, wakahidza, kamna hidza mbo dju ni bala. Hama emvua ngandzo yenye. Hanipara, hanambia kaya emvua ngedjo kaonya, tsi mba ka upali, mdjulo la hunga lidjo menyeha, emvua ngedjo kaonya. Halafu hanambia kaya, amba ngalio mlima Ikoni. Kanga we mbo dju, wo dju, wo na mlima Ikoni. Halafu hanambia kanga ngalio mlima Ikoni. Tsangalia. Mbe kutsona le djuwa ngalirema. Kweli le djuwa likaurema harumwa mlima Ikoni. Sha wo pvavunika ndo angalia ngapvo hidza. Mbahe mvua kena hunya. Yo ndo pvanu akafundisha kabla le djuwa kaniremao o mlima Ikoni, bahe mvua yo kayenye. Ono. Halafu tsamba ewa. Rende harumwa le bundjilio. Le bundjilio lihisa, ndo siku yakamba kayi Beramu ngedjo rohorwa, ele djimbo la twaifa ngalidjo tsakadiwa, ngwadjo. Halafu ele bundjilio lihisa. Yeye handza mbo dju. Usufa msani balia mwa le garanda mbo dju. Owaswili mbo dju, hadja hanambia ukaya, he, ewo no djele bundjilio. Ndjahundra zo mwambia. Haelewa kanga mi mutru mtiti, ntsu raha ndjadire. Kadja paro nambia ndrongo mdjumwa kutse, sha, endrongo yaka udora mbi, haswa ni. Eka ngu roho, tsikantsi, yahamba kahima. Eka ngami ho pvondze, mi tsi mbaba haho. Mi mbaba yale twaifa. Hima, djwehili wasa wa hima. Mwanamshe wa mbaba hangu, haparo na mro dju, hende hambwa kaya, hende Shwani. Harambiwa harenge taxi maski. Henda Shwani, kabla tsi, ile ndio nika ngudjo mparisa. Basi hadunge wasili Shwani, hadunge mna shongo wa undjio hatru. Hamono pvala nge, naena wala mamilitaire ngwenda ndjio gari. Hashemeza. Bwali, bwali, tsani, linde. Baba hangu hapvira ndjio ndani, kadja pvanu ngo, handjio ndani. Basi pvo handjio ndani, hamwambia ke Bi Fatima Swalihi, wanu ntsu wangu yo. Bahe mwana ntsu baba hangu katselewa maskini. Baba nu ntsu wangu yo. Wanu kanga mo pvondze mi tsi mwana mma haho. Tsi ndo nipara he. Ndo pvahanu, iyo haka udo sindria. Ha? Ngapvo hadisi tsena, ngapvo mndru yakana dhwamana yahe shahula shahe majeshi. Basi uwo hakahandza pvala hari yadjivize koko hangu. Hende harwa ya djudja la msuhole, harwa ya nyama, harwa ya bala pia, hazibala koko hangu. Habala koko hangu. Bahe koko hangu, hapvesha marahaba, sha koko hangu yekatsudjuwa pvala ye mndru hazi katsu. Basi wakati baba hangu yadja Shwani, koko hangu hamba, kai, bali, ngula mbariki bali, bali ledjau, bali ledjau, bola no mswifu. Marehemu baba hangu kadja pvanu ngo. Hadaza pvala habaki hula Shwani hata ntsu ya pvili. Horedjei mro dju. Hapara le jeshi lile. Wahe komando mwasi. Na mwende mwamrenge mumfunge. Hende harengwa hafungwa. Wola dhwamana wahe shahula shahe majeshi hafungwa, hafungwa mezi miraru. Mezi miraru. Hambiwa ukaya kutsudjuwa kapvo ngo dhulumu, urengwe shahula shahe majeshi. Dodo lika mdzadze hangu. Apvo ngo dhulumu. Ha? Halafu ende heli ya, Ali Swalihi yakaya. Apvo ntsu amba zo zihidjiriwo, liho kaya ze, ze masques ziwaswilio ze Komori na ze produits, yapvo rishio ukaya mbari daringo ze masques ihudza, ye hindrini, wanu ngwanikao, hususwani nde ze famille zao, na ze hindrini, yapvo yo ufanya différence. Sha yapvo hau traiter ye mada. Kaya, apvo ne mali, ne mali ya daula. Haka ubamba ukaya, haina mndru uhibu mapesa ya daula, ila ngiyo hama mndru yalala ne mwanamshe wahahe, yo haramu. Apvo ndo wakati ukaya kanga madhwamana wahu wafanya widzi, waka utolwa, wafungwa, au watrilwa même ze ngalagala ne ze hindrini wafanye eturi ya midji. Sha pvala tsikandza rone mada ya pvili ya he swiha. Pvala ndo amba ukaya uka mbaba haka mwade, kwapvo ndo amba ukaya uka kana cancer de gorge. Uka uzidjuwa wakati wo. Na yeye kandza, akadjaka handza arohe, anda afanyiwe soin opvondze. Kadja paro roha randza ka raisi ata. Yapvo yo nde ndrongo besi yakautriya foulard, haina wakati yakautriya foulard. Na rishi ya ntsu djo kazo kwela uzo ndabuka kandza papayi, yani papari. Afikiri ukalo kana uburudhe ka mndru ngu ngena mwado he. Kudja paro djo kaya aka mwade. Kandza nkude tsena. Kandza nkude hata. Nkude za sukari. Zila yo subuti adjusa mdzadze hangu beshe safukari ya masihu. Tsipia mba nkude rahala. Kandza nkude. Pvala nkude petit pois hao, wana hindrini walo. Nkude, tsi petit pois. Nkude, shibale hambwa hindrini shizungu. Ewa. Sha yo kahama, Yapvo Wakomori ngwadjuelewa, yapvo mi nde, yapvo mi nde navirwa. Tsielewa, tsielewa. Tout à fait. Hakauzandza. Mhogo hafa ula, sha lo mhogo hafa wa ula ukamba wa mavudoke. Kahandza ula haku. Tsena. Sha yapvo kudja paro djo ka pvala nge mwade. Kadja paro hambia ndrongo ka pvala nga mamtambi, au kudja paro na sinyo ka pvala ngulilio kaya umiumio nga mtambisha wetu. Tsishiya ze ndrongo izo, tsizishiya, tangombe, sha kadja paro, sisi eli akau, hindrini akaurenga kweli, akaudotriya foulard, kweli akau, wala sha ye hakaurenga kabala buya rongo haku, rongo haku, halafu akautambi hamba wakati amwe, komiu, mana akaurongo haku. Sha. Pvala ngapvo wakati uka kaurongoa le djili kautrawa uka kudja paro no ka le djili trawa. Wakati hakau le djili kautrawa. Halafu hakaudo pvaha malala wa kingazidja, ze zindzanu zila, ze hakaudo, hakautrafunya haku karafu, hakautrafunya tsini karafu hata, halafu bon, wakati hakaubayi komiu kwa sababu hakautambi. Ana naparo karma bundjilio la Mouvement des Swalistes, tsishiya Abdulwahab yaka fundi wa sport, yaka mndru wahe, proche wahe. Amba ukaya, o docteur wahe, yakamwambia ukaya katsina mezi mendji ya uyenshi. Tayapvo wandru wakaufanya pronostic ukaya pvala, akahudjuwa ukaya mpango unu wa he coup d'État inu, ngaudjo fanyishiha, ta ngapvo mundru ikao aka harumwa yezi wakati wo, marehemu Ali Swalihi hamba uka tsimwambia uka ngapvo markabu tsaila, meli tsaila, amdjibu ka, pvanu baharini kapvudoka meli. Yaani ngapvo wandru wa pronostic uka pvo ikao ka, akaudjuwa eswiha yahe ukaya, bese, kana maha mendji ya uyenshi, adjuwa uka ngudjo puliwa sha arantsi ze ndrongo, arantsi ne akaudjuwa uka wanu ngwadjo muwa. Est-ce que zo ngudjo zihakikisha, ngwambo ukaya djela kadjuwa ukaya kwelu, e 13 mai ila, e mahafadhali wakahuwaswili, adjuambia ze commando na ze hindrini pia wadjimobilize ili washinde wauwe. Le bundjilio lahe la mwiso, hamba ukaya. Yo tsi hari, sha tsi kaya. Hamba ukaya, eka mwishiya ukaya raisi hagabiliwa, hagamatwa na mtsidisi. Sha eka mwishiya katsitrawa, na muhime mwali. Mimi heli nelewa hindri, kaya Ali Swalihi, kadjaka handza yarwaye jukumu yaho wandru wadjoka waulwawa. Hadjuwa ka ngudjo gabiliwa, sha kadjaka udjuwa usiku. Kadjaka udjuwa usiku. Na apvo mana na hautimize le suala, pvala pvuka ya kadjaka handza afanye hazi na mzungu, mana kadjaka uamini mzungu. Sha pvuka Italien tsola, akana munganya. Christian. Na apvo Christian. Wende hadja masi. Na yapvo akofanya hazi yapvo na marehemu Mradabi, na marehemu Ahmed Aziz, waka haufanya hazi ari harumwa munganya. Na apvo ari Christian, yotsi undru na journaliste na mioka ya, akandza wahentsi antenne hula ze building zilio. Yapvo mwanajeshi yapvo aka haraya, mbaba hadja mnika autorisation mana mumrantsa hentsi antenne. Ndizo wandisa uzamba, Christian djali na mbaba ho masihu yo, yahe 12 mai, yanu kaya ushelewa, ele 13 mai, ngudjo fanyiwa ishitrendwa. Na yapvo ari pvo aroha, ampara harumwa telefoni ya dahoni, amwambia ukaya pvala tsikandza nwambia ukaya tsiwaswili, yani, uhakikisha ukaya nge pvala. Mbaba nge pvala. Izo ngudjo zihakikisha. Izo kweli, emana yeye haka udjuwa ubaki mrodju, haroha hende halala hondrodje. Hadja Shuwani, au hende Ntsudjini, au hende. Au hende Mohoro, au tsena. Aka ulala hata Mohoro. Halafu, izo pia hakandza hakikishe Christian. Ali Swalihi hadjuwa. Hadjuwa ukaya, ngapvo ngudjo gamatiwa, sha kadjaka udjuwa usiku. Sha hadjuwa ukaya ngudjo gamatiwa. Mana mimi, ngapvo wakati yadjuwa uka ngudjo gamatiwa, hanambia ukaya, utsido udja mrodju. Kamwandzo niona pvaha, ngudjo do niona huko haho Shuwani. Sha utsido udja mrodju. Donc, iyo ndo pvahanu yeye akaunambia. Sha, mimi tsika mtiti. Ndjaka welewa, ndrongo. Sha mi tsika tsirenge ukaya, pvala mbe singe na hazi zindji, au nge udjo kaenda misafara, ka udjo enda za Ndzuwani, udjo enda Mwali, ha? Halafu tsika kambe si apvo, nge na misafara, au nge na hazi zindji, bimana. Sha ye hadjuwa ka ngudjo gamatiwa. Christian kweli hadja hakantsi apvo naye hakulwa hadja fanya hazi yahe, na Christian wo. Kadjakana taradudi uka woyi mzungu quand même tadjeli italien. Hususwani pvo hadja nipara, kadja mtia taradudi, eti kairi leo na roha madza yo pia zinu zifanyishiha Mnyezi Mngu nde andzao, amadi zo ndo ambao sha, yani, ngapvo ndrongo kweka zendziwa, apvo zendziwa, ngapvo za sando kaya, sha ngwambo kaya djeli yakaparo shahidi uka pvala, eshitrendwa ngashifanywa masihu yala ngodjo siha hunu, mana wasihi nda hunu, wa débarquer hunu nda hupvi. Hula Itsandraya, hula touristique. Djela kazidjuwa yadjoka quand même wadjusa majeshi uka namdjipange baba wo mafahavalu tsongo wadjao. Kadjadjo djirantsi dza uzi, zifanyishe. Ntsudjuwa kadjo kazifanya. Ntsudjuwa. Izo ndjolo ka Ali Swalihi kadjaparo handza, yawe jukumu, wala ya kadjaparo handza, mkomori ya uwawo. Yo ngamdjudjuwa nla, Ali Swalihi kadjaka handza, mkomori ya uwawo. Hakandza mkomori hata, ukiya pvo yeye, mswamini kadjuwa ndo kana mme mwani, mswamini. Apvo ngaridjo ndjia harumwa mada ya saya ikao yo mada yahusu ye midji. Mana pvasa ze ndrongoo zihidjiri Komori, wandru ngwambao kaya eza hidjiri Mtsamdu ya Ndzuwani, izo zika zihidjiri wakati wa Ali Swalihi, wakati wa débarquement. Eza hidjiri Ikoni, izo zihidjiri zika ndziro wakati wa Ali Swalihi, mana ngapvo wandru wendji waulawa. Yani, afikiri, ntsudjuka pvala 10 au 13, ntsurambua. Eza hidjiri Madzabo Mbeni, waremwa ni Azali, majeshi wakaenda watire oho, tsihale wakaremwa Mohamed Mwana ndarengwa Shufujari, sha ndo ngapvo kaye Mbeni, yo nde mahala ze ndrongoo za hele jeshi za Ali Swalihi zandisa. Yapvo rikandza utsatsauwe, wandru wadjuwe izo udjuwao za hidjiri. Narandise Mbeni mana zo nde za handani. Wakati aheya, ika Mohamed Taki, wakati marehemu Ahmed Abdallah adja raisi ya proclame indépendance, akamrenge Taki uka nde ministre de l'Intérieur. E coup d'État hidjiri, e 3 août 1975, Taki kadjakubali, arenge le gari la sirikali, aheya Mbeni. Yapvo ngarandzo ridjuwe zo zahidjiri Mbeni, wandru wadjuwe ukaya, e pvanu, zaka uhidjiri wakati wo sasa, hama nde zo zihidjiri apvasa ukaya le jeshi ngalindo la fume, hama nde la, tsi hale zo zahidjiri Ntsudjini. Ngapvo wadjo amba ka sawa, sha mimi ngamdjo amba katsi sawa. Mana pvanu Ali Swalihi we tsi mtrume, wala tsi swahaba, ono. Hata mitrume rangu, ngapvo watsuka andziwa, ngapvo watsuka andziwa, ono, yo nde heli. Sha pvanu leo, mndru nalamuhe yambe eze kweli, ono. Ze ndrongoo zapvira Mbeni. Pvanu wakati iyo, mimi ngamwishiliyo e hadisi ya 504 ya Mara. Ngamwishiliyo hama ndapvahayo. E 504 iyo, yo marehemu Taki haka hairenge. Sha mndru aka udo ibaliya hakunu, ni mdrumshe wahahe Zaza. Ola wa Shidomoni, hao. Ola wa Shidomoni. Mwana, kao, mwanamshe aka udjisa yaka. Halafu yeye nde aka udo kana 504. Hairenge hata wandru wendji wakafikiri pvala ila ya hao, na pvala ila ya sirikali. Donc, o wakati ze ndrongoo zahadja, zahe wala wandru warenga ye Komori, wanu ze parti politique, wende wa décider uka le 3 août ngwarenga ye masiwa ya Komori. Wafanyao e renversement ila. Iza hadja hindri. Pvanu, yo ngiyo hama, ndo wakati sawa, na zinu zadjiri tsena harumwa ze établissement Ahmed Abdallah, hein? Wakati coup d'État ila fanyishiha, apvo zinu zindji zahe daula, zarengwa, zatrilwa harumwa e maluka Ahmed Abdallah, yambwa uka pvuka ipvo. Ha? Ngapvo hata magari yakapvehwa ya usaidia e Komori. Iyo mikataba ya Ali Swalihi, ye gouvernement ya Ali Swalihi wakati iyo, ikaitsaha e mikataba iyo, ipvehwe magari yayo ne ma Japonais, wana magari watiti, ma Japonais. Magari yayo yakahweziwa harumwa établissement ya Ahmed Abdallah, 1 million gari dzima, latsi hao. Yapvo ngaredjo za, wakati wa Taki, iyo ika heli iyo. Wakati wa marehemu Taki, yaani, le gari lo litsorengwa, lifanywa kala la hao na pvala latsi la hao. Ngamfikiri ngapvo ndrongoo za sa tsena, waka wazirenga. Pvala mfikiri ukaya Taki yaka haraya ukaye kasuwafiki e sirikali ya Ali Swalihi. Ah, ye kadjaka wafiki. Pvala wandru wakaura ukaya, ele bavu la Hamahame, likauroha harumwa ye ujukumu wahe sirikali ya wakati uwo. Djau. Pvanu, le bavu la Hamahame likana, Taki hakana assise tsaila harumwa le bavu la Hamahame. Halafu, ngapvo naritsi zirentsi tsena ho zamba, pvanu ngapvo ila upande ula waho ma notable, ono, ila makabaila wala, Ali Swalihi kadjaka andziwa. Kadjaka andziwa no wandru wala. Halafu wadja wasisiwa. Ahmed Abdallah hadja asisiwa. Ye ze parti zila zirenge e Komori. Idje nde aka, Ali Swalihi nde mndru, pvanu Ali Swalihi nde aka nde leader harumwa ze parti izo. Apvo Ali Swalihi nde aka nde leader. Na wo waka udjuwa Ali Swalihi ye hahe. Ali Swalihi we mndru ya shinda na marehemu Prince Said Ibrahima. Wo wamono. Na Ali Swalihi hakana na Ahmed Abdallah, wo mwandoni. Hadja haono ka ze twabiya zila za Ahmed Abdallah kazumdjibia, ha heli yaka wendese Komori. Ne heli waka udjimilikisha zila haki ne ze mali za Komori. Hadja hende hangaria Said Mohamed, Said Ibrahima. Donc, wamono heli yahahe. Yapvo, wala upande wa Taki, kabaila wakaniwo, yarudi yakauralwa ni Hamahame, Allah, Allah, nandi mwana ya Hamahame, ona, wakahandza wamprotéger la Taki. Wahimi kapvala ngwa wanao. Wahimu kakawatsu kubali yeyezi wakati uwo. Djau. Yo nde heli wakawanilia Taki. Yapvo, namna huelewa, le jeshi, wakati wo lahenda Mbeni, likahwenda lende laringe le gari djau. Halafu likahwenda wenise uka sirikali ngiyo pvanu, au likahwenda liarrêter Taki. Kadjaka enda arrêter Taki. Wakandza wende waringe le gari. Wende waringe le gari. Eza, wamba uka Zaza hakubali le gari lo ta Moroni. Eza bari nkodja ko zia le gari lo walirenga Moroni. Non, wakati, voilà, wakati 3 août yafanyishiha. Le gari kalidjaka Zaza udja. Kadjaka ulo udja Moroni ne le gari. Ngono, kadjaka ulo yo libaliya. Sha, raha, ze ndrongoo zo zidjapvira, Zaza nde yatsokana le gari lilo. Pia wakaufikiri uka pvala lila le gari lila, lila la Zaza, la Taki. Nangalia, wakati, na pvaha ino ramba we, apvo 504 yo hata kaidjadjo fa réalisé wi kume, ngono, she maha iyo, lo gari lakaufanya. Pvala pvo waenda wakaurenga le gari, pvuro ha wandru ikao wavutsia mawe. Ataka kudzo mhono, mana wakati yahe débarquement ya Ndzuwani, udja Ndzuwani naka kudzo mhono akabaliana ye bandi ila uka ya. Wewe, harumwa bwe, na pvanu wakandza waonese, kandza waonesani. Pvanu leo, pvapvo, sha pvo kapvatsi mndru akaulawa, kapvatsi mndru afa. Kapvatsi. Katula. Ablessewa, ngapvo wandru waka blessewa wachao, hula, kapvatsi mndru afa. Ele gari lirengwa, lidja basi. Sha kapvatsi mndru afa. Yapvo randzo wakatola, wa Mbeni wadjuwa ukaya pvanu, ngapvo yezi, inu tsi yezi kaunga idjo djirantsi, Non, non. Kapvatsi ya, ikeja. Kapvatsi mndru afa Mbeni. Haya, yapvo naridjeza shi mtsamdi ya Ndzuwani. Mwezi 21 wa septembre, 21 septembre, ufanyishwa débarquement, mdji wa Wani, ma militaire wandjia, wala ma garde des Comores, nafikiri watrawa. Ma mercenaires warenge le gari la ambulance la docteur Bouda ne le gari la ho préfet wakati wo. Wadja wandjia Mtsamdu. Wadja wahantsi majeshi mararu port ya Mtsamdu. Wakauhantsi wakazi yaho madza. Nafikiri uishia zo zahidjiri, mwananyasi Muhammad Mwasi. Marhamu Mwasi. Sha yapvo zo zahidjiri, wala ma mercenaires watire, watire. Ahala bwandu ngwambo ukaya wandru waili wafunzu. Ndzima ikao aka, ebali ke mpara shitwani, aka harumwa uko, harumwa situation ya coma, katiko zamba sha, harumwa, fikiri, mezi miraru aja iliha. Sha pvo ngudjo djibudje, wandru wambo ukaya e pvanu zinu zakahidjiri tsi hale pvanu octobre 2018, ukaya pvuka urumilwa risasi na roketi na zinu, zidumbe harumwa mdji wa Mtsamdu taka pvanu haushashi wandru wararu ikao wahafa. Yapvo rikandza maelezo mbapvi zahe zizo waishia zahidjiri Mtsamdu ya Ndzuwani, 21 septembre 1975. Bon, ezadjiri Ndzuwani, eza ndani, ndzori nariratse nono zindrongo. Emana, pvanu, mi tsika mtiti. Sha wakati wahe débarquement Ndzuwani, ngamwishilio wakati wo wahenda Ndzuwani. Pvanu leo, wandru ngwambo uka ni Swalihi habala ma mercenaires. Ni Swalihi kadja paro bala ma mercenaires. Wala kadja paro wapveha ma mercenaires Ndzuwani. Kadja paro. Halafu, Mwasi, ngapvo wandru waili wafariki Ndzuwani. Ngone marehemu Mwasi. Majeshi. Apvala tsi nde Mwasi bahi, ngapvo mdzima tsena Non, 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 waili ndo wafariki Ndzuwani. Bon, halafu ye napvo tsi wandru wa Ndzuwani, sha majeshi wakawadungana, wakaenda, wadungana, wahe parti ya mbaba hangu, waenda yo, ndo wafa. Halafu heli rielezao hindri. Ukaya Ahmed Abdallah, wakati 3 août ila fanyishiha, Ahmed Abdallah hende hantsi sirikali Ndzuwani. Harenge radio, hefanya radio ya Ndzuwani, ne sirikali ya Ndzuwani. Halafu wakati ula zadja helila, wo wakaona kaya hula marehemu mze wangu na Said Mohamed Djaffar. Ono ka, epvanu risa, Maore watsindzi. Apvo pvanu ngaridjo tsena ngera ndjeze Ndzuwani, watsindzi ya tsena mbali. Karinodjo munga helila. Yo ndo pvahanu. Waka Yves Le Bret. Yves Le Bret uwo haka ushiliana na marehemu baba hangu, raha hata Ali Swalihi kadjakana, kadjaka ministre, wala kadjaka raisi, wala kadjaka, sha wakautulana rangu emaha, yo hama Chanude. Chanude na Ali Swalihi, wajulana hunu Paris wakati Ali Swalihi yakausoma, harumwa agriculture, wajulana. Wala Chanude wo mzungu tsena hao? Wo mzungu, wo nde yakana Cœlacanthes. Bon, ola Le Bret. Le Bret wajulana rangu maha ya hale. Raha hata Ali Swalihi kadjakana fikira zao kaya leo ngwendo yafanye, ngwendo wafanye mapinduzi, hau ngwendo wafanye dje. Halafu ola Said Mohamed Djaffar, haka harumwa situation ndziro iyo. Ka pvapvo hayinu. Na yeye nde yakana dhwamana he Komori. Said Mohamed Djaffar nde yakana dhwamana he Komori. Ale nde yaka raisi kabla. Ye nde yaka raisi wa he Komori. Pvala tsi Said Ibrahim, Said Ibrahim kadjaparo renga. Pvala Said Ibrahim hapashia hakaudja hunu Farantsa. Haroha hunu Farantsa hende umra. Hadja hunu Farantsa hadja kaufanya bilan hunu ya santé, hakana una problème ya santé. Haroha hunu hende wenda umra. Ndo pvanu yafariki. Ngapvo wandru wamba ukaya hara besi hatrilwa sumu, sha kutsudjuwa ukaya. Ngapvo wandru wamba ukaya hari hatrilwa sumu, ona, ha? Hata izo, ngapvo wenda hata wakandza wamriha Ali Swalihi, kari pvala Ali Swalihi nde yakaufanya ikuila hari haliswa sumu. Ona, donc, napvo, marehemu Nasreddine, nde mndru yaka hama mwananya, haka mwananya Ali Swalihi. Ona, donc, yeye kadjaparo kiri ze ndrongoo izo. Marehemu Nasreddine, kadjaparo kiri ze ndrongoo izo. Ona, napvo wo nde mndru, ko wo nde mndru Nasreddine haeshe, nde mndru yakaunangalia. Wakati Ali Swalihi. Sha ngapvo wandru wamba ukaya, wo bese nduzahe, nduza Said Ibrahim, wo bese nde afanye shitrendwa isho. Ngapvo ze ndrongoo izo zambwao, ngono, sha pvanu problème mlo nizo. Ewa, sha ye muhimu, ewa pvala ndo huredjei ukaya, pvala tsi ndo wazandza ndjedzisa he siasa pvanu, eka marehemu Said Ibrahim hakaenshi, ndaye ndadjorenga eze dhwamana za raisi wahe udaula. Emana mbaba hangu, hambia koko hangu. Hamwambia koko hangu kaya, pvanu, ngarilindao Papa Doudou, ani marehemu Said Ibrahima, wanu mpara Papa Doudou. Papa Doudou nde yadjadjarenge e Komori, yayendese. Inde udjuka raisi. Halafu, marehemu koko hangu hamdjibu hamwambia ukaya bwana, nge pvanu kutsoka udjuwa usibuhe hata hazi ndrongoo zinu pia, na pvanu ngwandzo unike mndru wasaya, sheiri yendese. Marehemu mbaba hangu hamdjibu, hamwambia ukaya, yo ndo wakati yenda ndjizo uka, eka Mnyezi Mungu ngwandzo e Komori ila ngudjo mhantsi na mwe. Ona, ha? Hamwambia ukaya bo, pvanu ye ngamdjo mnika mana ula nde mze wahatru, rilo naye. Hamba, sha pvanu taradudi lilo niyo, ndesa wasa wadjodja dja mbaibu sheiswa, wanikaushiye, wanangamize. Iyo nde taradudi baba hangu yakanayo. Emana hakaelewa. Uka ngapvo wandru waka harumwa e parti ya marehemu Said Ibrahim sha wakahumnyenga baba hangu. Ona, wakahumrema baba hangu. Ha? Ngapvo hata mwana hahe. Yatsukandza mwana. Ngapvo mwana hahe wa Prince Ibrahim kadjakandza one Ali Swalihi. Ona razambe nde Kamali. Naye Kamali, kadjakandza one Ali Swalihi. Ona. Sha izo pia, pvanu problème yahatru. Sisi, Komori, si utowa, si upvaza mndru mbungufu engu, ritowa mndru mwaminifu engu. Na pvanu izo rutsuelewa, eka karutsula mhara hamba ze kweli, sha ngarandzo rukantsi refiki ze zaola baha zalwa hula, ono, ha? Hula mwana fulani, hula hakuwa mala kadha. Eka ngarandzo rukantsi rulofikiza, apvo ngarihadao wana hatru, wadjuwa hatru. Pvala hautimizi, mana ngaridjo amba za Ikoni, hautimizi za Mtsamdu. Pvala ramba ukaya wandru ikao nde masivili wahafa, wandru wararu djau. Wandru waili waka majeshi. Ah, mwambo ka nde masivili, mwambo ka nde wa Mtsamdu. Ah, masivili yo wafa. Ntsina ushinda ni mana ngapvo waili uka wafu ntsu uyo, uyo, uyo. Hari haka uwo dirisha dju, kandza baye dirisha, halafu haremwa, ono, haremwa mzinga, wa civil, parce que hara kandza baye le dirisha la haremwa, ono. Donc, ambe senga bwa sa tsena. Haka heya, yo, harumwa e Banara. Ah, ngapvo na mdzima adja après. Sha yapvo, ewa harumwa e mada iyo ya hwenesa ukaya, wandru waka hurumia ze risasi zo wa wandru, Wao tsi lele jeshi la nyumeni lila, sha nde mafahava, yani ma mercenaires. Ama pvo kadi za Mtsamdu, yapvo nde ma mercenaires ndo wakahutire, wakaheya iho. Badi ndawo nde ma mercenaires, pvanu wanu wahatru, wao kwadjakana, angalia, e coup d'État le 3 août. Yo kayidjakana bunduki. Fusil. Yo kayidjakana hata mba, wono. Fusil de chasse. Nangalia, ani karidjakana majeshi Komori, ha? Wala ma garde, wala wa ma garde de, wala waduka garde Comores. Garde Comores. Oui, sure. Wala watsuka udohima were ma nturunturu na matwazi. Sha wala wakana fusil, sha fusil za bali ndzima ndzima. Sha kwadjakana formation militaire. Pvanu wakati wanu wahenda Ndzuwani, wala kwadjanikiwa, kwadjatrinwa bali. Yapvo zo nde zatsongesa Muhammad Mwasi aulawa. Aulawa. Mana pvala wala kwadjakana bali. Pvanu hata wo, kwadjaka udjoka pvala hata kwatsina ze bali, harumwa ze mbundu. Wono, haukaya, wala ma mercenaires, kwadjaka waoneka uaminifu. Wanu wandru ma mercenaires makatili, wazoweya, yo nde formation yahawo. Wono, halafu wende wakondo, wanu wandru rawaforme en un mois, mwezi mdzima. Ngodjo hindri. Wono, wo watsuka, wanu wemba makatili wala, wala wakandza wadjihafadhwi, emana wele wakaya, wala wa Komori, kwatsina formation. Donc yapvo, so wakandza wadjihafadhwi, wakawa haraka wanu watsidjodja wadanganya hawarifumu, wono. So wakandza wawapiège, wono, ha? Waono ka wanu kwatsudjuwa ndrongo, apvo ngena rwapiège, ka ngapvo za ufuma, ngadjo ufuma Komori, sisi sha ngarina ratsu wa Komori warifumu. Wono. Zidzima yapvo, emana ramba ka yanu makatili, ha? Yanu makatili, wesa wazoweya. Aya pvo naridje harumwa ze za Ikoni, mana ngapvo wandru wamba ukaya zo zahidjiri mwezi 9 wa décembre 2018, uka mwananyasi marehemu Hamada Gazon aulawa, yo kadjakandza ndrongo, yakandza abadiri kaosi lahe salu yahe nda aulawa. Na yinu tsuka ukaya wa Ikoni wakahima wakandza wawane na jeshi, sha watoto wandarenga gari ha force walibaliya iho Ikoni. Rizwa zo zedjiri. Sha pvanu, eka wandru wamba izo ndo mbuka, apvo wakati wa Ali Swalihi wa Ikoni wadja ulawa tsena rikandza unanau, yani, weledze zo zahidjiri uka pvanu, mana wamba Said Ali Kamali apvo, pvanu Said Ali Kamali, haraka saliti wandru, uka, mana pvuka wanu makomando mwasi waka warengwa, wabaliwa dahoni, warengwa ze risasi zahawo, donc le jeshi la Komori likahwenda leni la kombowe wala wa, ngudjodjo wa hu nanu wamba pvi zahidjiri Ikoni. Wandru wadjuwa wafanye tafauti baina zo zahidjiri wakati ula na zo zahidjiri tsi hale pvanu, afa ya mwaha zuzi. Wangapvo tafauti baina ya mndru yatsoroha, ende yafume wanu. Na mndru yahenda, yandjia harumwa mgali, na ila rambwa piège. Mwono, ngapvo tafauti yawo. Pvanu eze ndrongo za Ikoni, ikao zontsi pia ngaziri ho zawo, mwono. Emana ze ndrongo zila, wala wandjia, ngapvo wandji watrilwa harumwa mgali. Na pvanu, ngapvo wandru wakahandza wamenye siasa ya Ali Swalihi hata waka tayari waheze baya, no ili ze jukumu zipvehwa Ali Swalihi. Sha pvanu ze ndrongo zinu ili za hadja, ilazimu wandru wakentsi, wandru wambe eze kweli. Mana Ali Swalihi harenge ze dhwamana zahahe, mana haka raisi wa Komori. Apvo harenge zila dhwamana, harenge ila jukumu ya wala wapvitsa ezitrendwa zatsuka ulazimu zipvire. Sha leo, wandru wendji ngwazambao kaya Said Ali Kamali ndiye akaupuse baadhwi ya wandru wa Ikoni, wake wagabiliwa la majeshi. Yapvo leo, naritsukua mfano hunu. Epvanu leo mathalan, eka ngapvo mamilitaire wadja rawarenga pvanu, rawafunga. Ezidjuka udja hindri. Yapvo, hunu je, pvala, e préfet, ngudjo heya. Pvala hunu amba ukaya ze GIPN, pvala GIPN, wala wa intervenir hao. Apvo GIPN, ngudjo hudja pvanu. Mwono? Eka GIPN. Ah, GIGN, apvala GIPN, Komori, tijara tafauti. GIGN, hunu pora GIGN. Ngapvo wanu tsena GIPN, wahe polisi tsena, pvala. Ah, hunu Farantsa, hao. Ah, pvala ngapvo apvala Komori wa kopia, hule hao. GIGN ile ila daraja ya hadju ila, ya ima terroriste na ndo. Sha ngapvo walo ntsini mwahe polisi tsena, ngapvo section yahao tsena wako fanya zinu. Mana Komori apvasa ngwaona GIPN, pvao tsena sha yo ndiya hutolwa wandru wawe wandru harumwa emidji. Hama nda wala wakaugabili Mohamed Merah hula Toulouse, wala ndo ma de GIPN. Halafu, leo eka randro fanya ndrongoo hama nda izo. Si mara iyo. Ridja rirenge majeshi. Wahadja, wadje, watekeleze ndrongoo zarengwa sharia sha ye daula. Ye daula wamba ukaya, pvanu ngandzo rirenge pvanu pvanu, ba ngarandzo rifanye ndrongoo kadha, idjo fayi wa Komori, ha? No wana he Komori. Yo hatuwa yarengwa. Halafu leo ngapvo waharayi, watsuka handza. Wala majeshi wamba uka ngarirengao, risa rinikwe hatuwa. Reka wafanya nayi, au wafanya ndro. Sha pvo leo, rirenge majeshi wafungu pvanu. Ni yapvo ngapvadjuka udja hinu. Yapvo ngapvo wasa wadjo pvehwa, wadje watowe, wala wadja wafungwa. Halafu leo, mndru yadja yambe uka ngwandzo yamenye e siasa, mtsikiri, na muhime mwani. Na pvale mndru wola, ngwandziwa hata ele dzina lahahe. Nuku wasaya, wahimi, wakaudunga zila ula mndru, yakauwambia ukana muhime mwani mtsikiri. Mndru pvanu le baya lahadja. Eze échange, wasa wandiso tire, wala watire, zindrongoo zipviri nayi. Zindrongoo zipviri nayi. Yo tafauti na mndru yaenda arenga magari la duwani, yabala henda, ha? Ikoni. Yaenda Ikoni? Halafu yapveshwa majeshi amba ukana mwende mwatire. Na pvo takwadja muwande mndru wo sha wandra uwa mndru kawa Amadagazi, wenta kadja kadjuwa ze ndrongoo izo, kadja ka impliqué harumwa urenga magari yayo, iyo akadahoni, akana mdzadze akamwade, de haulawa. Na pvo haudziro, wandru wa CRC ngomkata, Amadagazi, yaka mndru wa CRC, waka mndru wakandza ze fikira za CRC, sha wadja muwa kumsambu, kawanu katsina. Yo tafauti. Ono, pvanu leo, ngapvo wadjo hima wambe wa Ikoni, alifali katile wese, ngapvo wa Ikoni wao wamba ukaya no, zindrongoo kazidjapvira heli za mwao. Ono, pvanu wanyisa, ngapvo wa Ikoni, ikao wamba uka, na mrentsi, rambe ze kweli. Ono, izi ndrongoo heli zapvira. Sha ngapvo baadhwi ikao, ani, surtout ngapvo mashababi, mimi osiku yo tsitsahe hapa ya, ngapvo mndru mbovu waka hantsi wa adjoint maire hunu, tsidji conseiller municipal, hunu. Halafu rikana ntsavu hunu, na pvo rika udola uliana, tasimsa na mndru kariona, na subira, na rila uliana, rowa familia haina ndeni. Halafu osiku yo ngapvo mwana maenda mwambe ukaya pvanu, e fondation, ngwafanya ntsavuo, tsikairira henda, renda rasaidia, ono, ba izo ndrongoo zahe Komori, sha izi tsimu. Basi hadjibu amba kantswenda, ba shila shama sha liswali, na liswali hadja harire hitswa Ikoni. Na wo mndru hata yatsodjuwa ze ndrongoo heli zapvira, ukaya, e maha yalo nayo, kadjodjo eshelia hata ze ndrongoo heli, kadjodjo djuwa, wo hata kadja kazalwa, katsudjuwa hata heli ze ndrongoo zapvira. Ono, sha hatsoishiya mbaba hau mdzadze hau mdjomba, hau jirani, hamwamba uka liswali hadja harifumu hunu, ba harenge izo amba pvo, ono, ha? Hamba pvanu ridja rifumwa hunu, ha? Ono, donc, yapvo hautsoneleze ukaya, naritsahe ze kweli. Ono, pvanu kapvatsi mndru amba ukaya, hauka izo pia, ngaziroho zao. Kapvatsi mndru amba ukaya, mndru natso pvanguwa, ha? Yapvahe pomadi, yapvangwe ze ndrabo, ndrambe, naritsahe ze kweli, rizambe ze kweli. Mana pvanu leo ngaritsahao ndo Komori ya maunu. Na pvanu, raheli ze kweli karitsuzamba, radjuwa pvanu riswamilihanao, apvo karushe pvage Komori ya maunu. Ono. Halafu leo, ngazidungao hata leo. Ngaritsungo hanyisiwa. E mana ze ndrabo ngazambwao zindji. Ha? Ze kweli zifikiziwa. Halafu ngaritsungo hanyisiwa. Ne mana leo e madhwamana warenge Komori, watsunguri, wahundro zindji, kwahisa warisomo, eheli mndru akuhanyisa, eheli mndru anyisa omaraya. Halafu ngwashindao, wapvire, waranyisa. Ha? Sha ngeri kantsi ramba ze kweli, shidiri ritsaha ndzia, ha? Risuluhu, riswamilihana, haina mndru hadjuwa le kosa lahahe. tafauti. Ewa, yapvo, ngaridjo dja harimwa ye mada ya mwiso, yapvo apvasa ye mada ya mwiso rikandza rambe ndo awe Djamil, yaani, wanu ngwadjuo ukaya utia ndziani, justement, ye Fondation Ali Swalihi Mtsashiwa, yo fikira kwa wandru wendji ngwadjivia hususwani ye fondation ya usaidia Wakomori, ya usaidia wandru harumwa ndrongoo zindji, zahe swiha, zahe msomo, zahe wamba yapvo ze ordinateur, pvala utowa détail ha wananyasi, mpango mwafanya na wananyasi wa Comores Actualité juzi pvanu. Sha ngapvo wandru wasaya wamba ukaya, djeli marehemu Ali Swalihi yaka hayati, yadjoka ze bwana zinu za huka wandru wadai siasa ya haki za ubinadamu, yaani, walaani ufisadi, yadjoka bese harumwa maandamano na zinu pia zifanyishiwao hunu Farantsa wakati unu akaya. Pvala ngapvo wandru wamba ukaya epvanu Djamila ngufanyo humanitaire, yapvo kweli ngufanyo humanitaire, action za, madza, wanu ngwadjuao e Fondation Mtsashiwa, sha ngarono ama Djamila huevite ufanya siasa. Yaani, eka rangapvo siasa, waparo dja harumwa maandamano kodja mwandoni sha wandru wamba ukaya, katsurenga ze ndrongoo ho usoni namna djo zirenga e mwana marehemu watwaniya, ikao mndru ikao wawana siasa ya ufwakuzi, yaani na siasa ya utafu wa Komori ukaya, epvanu ngudjo baki harumwa humanitaire pvanu hata ndi Djamila. Apvo lele swala rikandza ridjuwe pvanu, eze bwana zinu nguzo nodje. Le suala laho ilo, mwanama, ngami humanitaire yo ntsudjo ifanya hata. Mana Mtsashiwa, Fondation Mtsashiwa yo humanitaire nde mfanyao. Si, si, si. Yaani usaidia ordinateur, usaidia swiha, usaidia zinu za hula, usaidia zinu. Si wana risaidia, shukuru Mwenyezi Mungu, na wana ma pia risimbuhao, ufanya ze mambo zinu. Sha iyo nde ila, ngarifanyao ye hamu rilo nayo ya Komori. Emana, pvanu, yo nde sheo shahatru, le Komori. Haina pvahanu rapvuha, lazimu ritukuze. Yaani yapvo, hahuredjei mana wamba uka mbaba haho haka ufanya ndrongoo za humanitaire kabla yo djo renga hi. Malgré kaka harumwa isiasa, yaka harumwa mranda, wakafanya alliance umma mranda, sha yapvo wewe ngu développer de côté yahe ukaya ila waka uzamba uka usaidia walezi, aka usaidia ze ndrongoo za coopérative, ze ndrongoo za djau, ze. Iyo ndiyo mimi niwaniliao. Wakati iyo yeye haka ufanya humanitaire yahahe, upande wahahe, heli haka ufanya, heli haka uono upvezo wa matso yahahe. Ono. Mimi leo ngamfanyo heli nione upvezo wa matso yahahe. No wakati rilio no, no wakati rilio no mahala ulio uka nga Ufarantsa, nga Marseille. Ngamomba Mwenyezi Mungu niwaswili Komori, nde nadunge ze ndrongoo iho kangu wapvendze, pvanu mimi ntsutsaha. Zatru uka wenda na dinadi, omwaha ula wapvira ukaya. Si, si, nirenda nadi, ha? Ngamomba Mwenyezi Mungu, nende, na baki nifanye zahe, za usaidia wana, ha? Epvanu, amudziso mna suala, mana ngadjo ngo très exposé harumwa maandamano, ngwadjo ka eka wende Komori ngwadjo arrêtéwa. Epvanu, emana kutsu renga hakufuvu kaitsi hindri nuka ngaidjo hu, hidjiri uka utsidjo ka ngwendo ha hazi zahe fondation tsi ndo atambishwa baba la Djamila rika rimono aka hadja, muda mwindji au ngudjo haina maandamano yofanyishiwa, tsi djao, tsi djao. Iho tsi ndiho ndiyo. Pvanu reka tsidja harumwa maandamano handjadja, eka ngapvo wandzo ntabishe, ngwadjo ntabisha. Ngapvo walo iho watsofanya maandamano, no ngwatabishiwa, ngapvo pvoko ngwafanyao, kwatsutabishiwa, ha? Karitsudjuwa heli ze ndrongoo zendao, hama nde heli niko hamba eshizi, pvala pvo wazungu, entsi yahatru ngayendao harumwa emihono. Kaitsonda harumwa emidu, ngayendao emihono. Halafu, yo tsi ndiho niliyo. Tsika udo udja harumwa maandamano. Yende hata wakati tsiziya. Aka hindri. Afikiri ukorenge mrongoo. Tsika tsirenge mrongoo. Hata tsirongoa na mi na mwana mmangu Ahmada Smith. Ikao chanteur rimdjuao, yo wanilia ze mbwana za nge Marseille pvanu. Rirongoa. Leo ngarikozao, ze ndrongoo zipvirao, harumwa wana hatru, no wadjuhu hatru Komori. Wana mabana pvanu leo, ze ndrongoo zifanyishihao harumwa wana. Watso mahakama ngazirohozao. Ngazirohozao. Ona. Yapvo leo mdru kana hususwani wanawashe hao. Pvanu reka wanawashe, wanaume, wa wana. Ona. Mwana wa maha mfukare, wo mwana, mwanamme yatsoka wangamiziwa djao. Ona, ha? Isu ngazirohozao. Ngaziritabishao hapo, ha? Karitsudjuwa. Pvanu leo, mdru natsodjimete harumwa place yahe mdzadze. Ona, ha? Naridjimete harumwa place yahe mdzadze. Ha? Au ridjimete harumwa place yahe mbaba. Ona, ha? Halafu, ezi ndrongoo zipvirao ho Komori ka leo, ngutsone mwana hwangamiziwa, hurudi huona ola mwangamiza haroha, ngutsotembeo. Yo ndrongoo ndziro. Ndrongoo ndziro. Ha? Halafu, leo, maandamano, yo tsi nde, tsi uka pvanu leo ngamdjokana natabishwa maudu bahari tsi mwi maandamano. Mimi, mi hwamba uka pvanu mimi, ntsuyenga mwanadamu, mwili. Sha ngamnyengo twabia zifanyishihao. Ha? Ngamremo dhuluma zifanyishihao. Ha? Ngamremo ubazazi ufanyishihao. Apvo nge, izo ndizo remao. Sha si karitsurema, mimi ntsurema mwanadamu mwili. Si wanadamu, esi hindri. Pvanga ritsongo upvira, karitsudjuwa. Bese horoha pvanu karitsudjuwa kate Mwenyezi Mungu adjo rirenga. Ha? Yapvo mdru nge ngu mwanadamu ari. Sha nde ze twabia zipvirao. Izo ndizo remao. Tsidja harumwa maandamano. Usiku naziya, hindri. Tsina mwamba ndo mramo. Yo ndo usiku naona, ye maandamano yayo. Wahantsi wa, ola mwananyasi yaka gouverneur, Hassan Hamad, wahantsi wa Maître Larif, wakati djina ndo pvitse na pvala, watsanganyiha pia, wasihebera, wakoswa. Yo ndo usiku, naparo radio namba ukaya, ntsina hudja harumwa maandamano tsena. Pvanu mdru djo upvewa, mdru djo upvewa. Mana wao, mana pvala ngwanomba ukaya baishe wanu ndo wa siasa sha, na randzo ritsanganyihe pia. Mana ika ridja ritsambuliana baina société civile wa pvuru mbali na wandru wa siasa wa pvuru mbali. Bese ze nvuu ngazidjo vunguha. Pvanu mi ndjamba ukaya wandru na watsambaliane, na wakodi goni. E société civile ikoswa. Emana pvanu mbwana inu, inu yahe société civile ra. Apvo leo, wala waka madhwamana wahe Komori djana, waka mengoni mwa madhwamana na wakodi ngoni. Ona. Emana kare ndo angalia leo. Haringa pvwa tsaha swama. Haringa pvwa tsaha swama. Yo haki, pvanu mdru djo upvewa, mdru hatsaha swama. Mimi ngamdjo djo upvewa. Nambe mwana maka uswami, batsi upvewa. Ona. Sha pvanu leo, ngapvo ndrongoo pvoko. Karina ushinda rizidi waze. Enge Azali kadjaka badili constitution, Hassan Hamadi hadjuka nge gouverneur yao. Apvo hata Salami, hadjuka baki Ndzuwani hata leo. Ha? Ndzuwa, abalwa magobani ya mwambo kata, Docteur Salami, hadjuka pvanu abaki gouverneur, sha tswa, atulwa magobani. Ha? Karitsudjuwa sha tsonga ya fungo. Ndrongoo ziho zao, ha? Pvala ndeze, ndozo zila za he Medina. Pvanu ngaridjo redjeyi, madzatsi hale bese ngaridjo timizi. Sha ngaridjo redjeyi ye tafauti ya heza ka hidjiri zekuu za he wakati wa marehemu Ali Swalihi. Zinu, ye zida kauzipanga ila we wandru. Mana Said Hassan Said Hashim hazamba ukaya zila za Cœlacanthes. Hata sisi wakati ula rika ufikiri ukaya ila kuu yaka ufanywa djau ile ma opposants waretewa. Said Hassan Said Hashim hazihakikisha ukaya Omar Tamu na marehemu Abdou Masrouali, wadja wamona ukaya ilazimu rifanye mpango rende rauwe Ali Swalihi. Said Hassan hakamba ukaya djaka uhandza rifanye ndrongoo ndezo zika bricolé, sha nambiwa uka wanyuma veri ni ura na zila na zila. Zidja zila zaka hidjiri ta marehemu Abbas Yusuf wadja aka aretewa, za saya, za saya. Sha pvanu ndziro wahe entsi yahatru namna iliyo pvanu, wanu sirikali eka ngwandzo warete ma opposants, wao ndo watungo mpango, ngaridjo randzi za he mizumari, zila majeshi wakayatria, wadja warete wandru wala tu wataabisha, ngaridjuo ze mustadrani zila ndrongoo za ndrabo zapangiwa ile warete wandru, ngaridjuo zinu za sasti, zinu ngaridjuo za heze gendarme afungwa mhono. Yapvo yaani, eze ndrongoo zo, yaani ngudjo zonadje ukaya, pvanu, yaani, namna yahe ezaka za hale na zilio apvasa. Yaani, ukaya hale, ze ndrongoo, na pvala wandru ngwambo ukaya, baishe yezi ya marehemu Ali Swalihi pvuka ze komite. Yo uka pvudjaka uroha dérapage ukaya ze komite wakati zika utaabisha wandru, zika ububu wandru, au uparisa wandru waka uprofite wa régler, fanye règlement de compte na ze hindrini na nizo. Sha wakati wa Ali Swalihi, kapvudjaka usadjadja wa mali, kapvudjaka ndrongoo za hukaya pvala rikandza riuwe wandru, parce que rika ngandzo ruowe. Sha. Naam. Raha nidjadjibu iho, ngamtimizi pvala harumwa ye maandamano, ha ye maandamano yanu, usiku, ridjo hima, ramba uka ngarifanyao maandamano. Owandru wala waka harumwa ze siasa djana, waka harumwa ze ezi djana, wendo dingoni, na wako dingoni. Na rivenzi. Maana hakika interview yatru ngaitsodo endelea, pvala ripvitse magharibi, pvanu ngaridjo harumwa yelesha, Mwenyezi Mungu ngudjo riswamisha pvo, na rendeleye, naam, yahusu ye maandamano. Hau haraka ngamdjo eleza ukaya, usiku, ndjaparo henda harumwa djaniko la 6 juillet ho, ndjaparo. Tsiparo henda harumwa monano wa 6 juillet, ikao ika harumwa la salle, ika mwezi wa tsumu, rende yapvo, rionana, waka hata mwana wa Ahmed Abdallah Sheikh, ono, akaya yapvo, mimi wami tsimwambia Sheikh ukaya, pvanu ze ndrongoo zapvira zaho wababa hatru, izo tsi zahatru. Ono, donc yapvo narihime pvanu, risome Yasini, ha? Ripvehe Fatiha, Mwenyezi Mungu yahauwe ze ndrongoo mbi zipvirao hanu Komori. Apvo mtsanu hando kaya, ndjaparo henda na zina, djaliko 6 juillet. Mana pvanu mndru zina, eka ngapvo zo zina. Esi wandru rilo makaburini, ngarizinao hindri? Ha? Ngarizinao hindri? Mana, karitsi. Ewa, hawendelea harumwa maandamano, pvala ngapvo wandru. Yonelezao hindri, ndo uka pvanu leo, narishiliane. Ngarendo harumwa maandamano, rende rambe mahoza, ziroho zao. Apvo karina udjo udo tra madjimbo, owasaya we zina, ono, ha? Owasaya wala waka harumwa ze yezi, djana, walo mengoni ikao, ngwaona jukumu. Harumwa baadhwi za ndrongoo zipvirao leo, waona jukumu. Na wako dingoni. Sha pvala, ewa, sha pvala hwamba ukaya. Sha na wako dingoni. Sha pvala, kandza rambe ukaya, ile djimbo, ngapvo wandru wamba ukaya, pvala yala madjimbo yalio na, tsi madjimbo ya twarabu ya djau, sha pvala madjimbo ya watwani, wamba ukaya pvanu, Azali, ngwangamidzo ntsi, yao, nari, yaani ze, yala madjimbo ya shi hindrini ya hutia shime, harumwa ya maandamano yayo, mana ngapvo. Maye marche yafanyisha juzi Marseille, djana, ewa wandru wakahu wendelea na hurongoa ze mot d'ordre, après wakahutia na madjimbo, sha tsi madjimbo tu ya huzina sha madjimbo. Ngamstehi ze, pvanu mi ustahi hena ndrongoo mndru yaono uka ngazidjo ka ndjema harumwa ye, mi ustahi, ono. Sha mimi ngamono ukaya, ngarisi harumwa ntsi ya kidjeni. Pvanu ngarandzao ngaritoao mahoza harumwa wadjeni. Emana pvanu leo, owadjeni wadjo uriona, ukaya, ngarisina mahoza, eka wariono ukaya, ngarililao. Eka wariono ukaya, ngaronesao ila hamu yahatru rilo nayo. Ono. Sha pvanu wadjeni, apvo ngwadjo dja waridunge. Ngamuniko mfano. Sisi, rihadisi ukaya ngarifanyao maandamano, harumwa ze association. Ukaya ngarifanyao maandamano, association ridjo tsanganyiha, association ngapvo association zidaidiyao ntsi za Afrika, ngapvo association za hunu. Ono. Ramba uka ngarisanganyihao, rifanye maandamano, sha ngarifanyao marche silencieuse. Ya ufanya hindri? ya hudénoncer zila zipvirao harumwa ze ntsi. Sisi ramba uka ngaridjo rwa ipancarte yahatru ya Komori, ronese zindrongo wana wafanyiwa Komori. Apvo ngapvo ntsi ya saya, wadjo urenga pvao, wahonese zahao pvao. Izo zifanyiwa wana hao, harumwa ze ntsi zahao. Sha hena mndru ngubale pancarte yahe yaonese, mimi Komori. Ola Congo, ola Togo, ola, ha? Yapvo ngarifanyao marche silencieuse, onesa wela zindrongo zipvirao, kakaritsujibiwa, azireho zao. Mwono. Sha pvo sa iyo, ngapvo wadjeni, wadjo hudja djo tsanganya nasi. Mwono. Halafu leo, emaandamanyo heli rifanyao, ngandzo rirunde ndziya kwezi bwana ma. Yonese kweli kaya sensibilité roniyo. Mwono, harumwa zindrongo zipvirao. Ha? Sha eka ridjo andza rikentsi, ridjo tra madjibu. Rezi na ho ndziyani. Ha? Mkatsonesa ila hamu rilo niyo hosoni mwa wala wadjeni riomba uka pvanu maudu, heni ndrongo djo waswili. Macron. Eka Macron hende hata usiku ngwandzo ambe Azali ukaya, faudrait quand même faire quelque chose pour changer les choses. Mwono, ha? Sha, badi pvanu izo ngazidjo pvuha ho wadjeni. Sha sisi wa Komori, Macron, katsina haja, tsena ngamzambo, il s'en fiche complètement. Mwono, ha? De ce que nous subissons, hein? Il s'en fiche. Macron est là pour les intérêts de la France. Ah, la général de Gaulle amba ukaya, c'est les intérêts qui comptent, hein. La France a des intérêts, mais pas d'amis. Mais pas d'amis. Donc, leo, naritsahe ndziya ya ukaya leo rishinde rialie wala wadjeni harumwa ikozi yahatru. Mwono. Ili rishinde rionese e problème ikao ngiyo dramatique. Mwono. Mimi ondo pvahanu mimi nionao zindrongo. Ambe singa mbwewa, sha iyo mimi ndeheli mimi nionao ezindrongo. Sha pvo, mandza kabla utimizi, tsikandza nidjuwe maono ya mandza ngaridjo kaya. Wewe uzamba uka we tsi mndru wa politiki, uka yani tsi mndru ikao ngwandzo yezi, mana mndru wa politiki ndiyo awanao ili aparise yezi afanye programme yahe. Sha pvanu, eka ngapvo wandru wandzao efikira yahaho, we Djamila, neka waparisa yezi. E pvanu ze ndrongo ikao ngono ka mbaba ukadjawa yazitimizi kabla yahe coup d'État ya 13 mai 1978. Hindri ukao wadjwandza mathalani mndru fulani tsoyi umwambie ukaya pvala yo nadjwandza utimizi uka mbaba ukadjatimizi. Hindri? Naam. Huzamba zahe ze comité na zila. Pvanu ze comité ngapvo comité, ngapvo baadhwi ya wandru. Tsamba ne ze comité djati, ngapvo baadhwi ya wandru waka harumwa ze comité, djaili huku ngapvo baadhwi ya wandru waka harumwa majeshi, waka harumwa ze commandement wafanya nayi. Ha? Wafanya nayi. Ono. Sha pvanu ndaila ukaya leo, Ali Swalihi hende harenge mashababi, watsuka na ankili, watsuka waipva ankili, watsuka udjua heli ya wendesa yezi, ha? Kwadjaka udjua dhwamana malizo. Wende. Ah, ha? Wabihani. Halafu, yo ndo pvahanu, zindrongo mbi zaka upvira. Pia, waka harumwa udu, wadjoka udjua ka pvanu dhwamana djao. Ono, na pvanu, ngapvo heli tsaila tsena ukaya haini mwanadamu yaumbwa na upeu, bahi yetsoka wapeu hata yadje yafe. No wakati marehemu Ali Swalihi uka mshashi. Uka mshashi. Kadjakana wakati na uonoka, wala wakana upezwa matso, wala waka wasoma, wala waka wadjoka washinde watsanganya hanao naye, waende sahule Komori, wende wamkaushie. Sha yapvo ze ndrongo hususwan kadjazitimizi, e yapvanu ngarandisao ze mudiria. E yapvanu mathalan kama amwambo kaya unike. Miyo nadjo hamba kaya zi, eka usiku tsi uziswa suala. Yapvo muziso, yapvo muziso. Mimi tsidjo hamba kaya na watimizwa ze mudiria. Ni ze mudiria zo ngizo, sha ngapvo zasaya zafanyiwa collège, ngapvo zasaya zafanyiwa école primaire, ngapvo zasaya zarantsiwa, ikao apvasa, lazila nambo kama ze ya, ze mbuzi zindji ya ngazi hindrini. E yapvo wandru wandise ndazila, na pvanu, ngapvo ze mairie apvasa zahantsiwa. Sha ntsudjuwa uka za barindi, eze mairie wenda waundrao makazi yasa waorenga nyumba satsaya. Ne kwatsu lekedza zila mudiria zaka za hundro kabla. Amfikiri uka zila zika mairie, zika ubwa ka mudiria sha ila ika mairie. Zila zika préfecture. Ngambisha uka hata pharmacie. Yaani harumwa ze mudiria, mndru aka ufanya ze extrait za hudzaliwa, na hufiwa. Waka état civil, yo nde état civil, ze passeport, waka pharmacie. Waka pharmacie na mudiria. E maluka ya bavu. Ha? E maluka ya bavu ya, wakandza tawatrilwa, hama nde ila Comores Import, ani nde chambre froide, nde ze nyumba za barafu, waka bavu. Ola wandzi ya hule Mbaire, oya tsende hata Moroni. Tsende hata Moroni. Apvo ngadjuwa ka katola irewo ika 250 francs za shikomori hao. Ika 250 francs kilo ya nyama. Ana fikiro kilo ya nyama ngiyo 2000 francs za shikomori. Mfi ika 750 francs, i kilo ya mfi. 550. 550, mana pvasa kilo ya mfi ngiyo 1000 francs au 1500. 550 francs, i kilo ya mfi. Halafu, iyo ndiyo mimi nadjuwa ukaya itimiziwa. Iyo, haukaya esa iyo. Enge izo zifanyika. Apvo, e pvanu e plan maendeleo. Kozi e plan maendeleo. Kozi djuwa zizo. Oui. E plan ya pvili, ze mudiria zila enge zifanyiwa, zitimiziwa. Sha nde harumwa e programme yakahantsiwa, ona, zifanyiwa. E plan ya pvili, ndo ufanya yeze réforme zahe administration. Izo akaisa afanya sha ndo aredjeyi harumwa wandru waredjeyi. Pvanu izo yafanya. Riredjeyi 50 ans en arrière. Ona. Riredjeyi maha 50, ngarisi maha 50 ya Digoni, riredjeyi Digoni. Hauka, enge pvanu izo zifanyishiha. Apvo esa iyo. Wandru wadjodjuwa kaya, ye uko dhwamana wa kweli, waho msomo ndo. Na hali ya leo. Tsona mndru, radhi. Ndo hata utsodjuwa énergie enda hantsiwa hari ministre de l'écologie. Ona? Ha? Mndru ya tsuparo soma économie, enda hantsiwa ministre de l'économie. Ndo, halafu. Pvala harumwa ye ledima, kana plan ya ledima. Ya maha 5. Nda ila yahe autosuffisance alimentaire. E plan yo ika maha 5, yahe e plan quinquennal. Akawa yaandisa, akaandisa. Aka yaandisa. Pvala ila wandru wakaudwenda werenga ye, eze arudhi, leo ngono mndru mlimadji, katsina arudhi. Na pvo ngone mwananya jirani, ngena arudhi sha katsuifanyila hazi. Halafu ye sirikali, wakahenda wazima, wanga wandru waka haka ufaku. No, no. Kwadjaka ubu hamndru ya arudhi. Wakauyazima, wanike ola mlimadji, yado ifanyila hazi. Halafu, ezindrovi zakaurengwa pvala, wono wakati wa uvuna, e mavuno yakauvunwa pvala, iyo nde ila programme yakaupveshewa e maduka ya bavu. Ani wakati ula ula mlimadji, eka kadjashinda yahuze ndrovi yahe piya, sha we sirikali ngurengo hahulu na ula mlimadji. Halafu ye sirikali hadja hakaza bei yahahe ya uhuza ila ndrovi. Ona. Ila utsaha hindri, ula mlimadji yashinde yadjangalie, yangaliye na wala wanuzahe. Ha? Iyo nde heli ze ndrongoo zaka zahantsiwa programme. Ona. Pvala hata ulozi. Nangaliye ze vedeti ayi ze djahazi zahadja zila ne ze moteur. Zakausaidiwa ne mashinwa ho ulozi. Ona. Zila piya zatsaha wandru waendelee usoni harumwa ulozi. Imana, yeye hamba ukaya naristahamili maha 5, be karistahamili maha 5, karina uparo umeya. Ona. Na pvanu, yo hata Pierre Akendenge, haparo zamba, hamba hukaya, haina mndru ulo na ndzaya, bahi ola ika dju voti. Kumana pvala haina mndru hadja wamnika riali 20, yetsu amba imwe mandao, yafu ndzaya. Apvo katsuona djumwa shila shahula, ono yahale saila. Ha? Sha eka hudja, mndru yakura. Utsona ndzaya. Hudja humwambia ukaya ntsoba ngamdjo ufundisa eli mndru alowawo. Ngamuniko ezana za ulowa. Ntsoba ngamufundisa eli mndru awalawe ntsuhole. Ngamuniko ezana tsaini. Awe sa iyo ye huona ule. Hauka ngudjo one mavuna maudu. Ona, sha mndru ufu ha ndzaya, ule ika uno hule, ngutsonesa ila kahumnika mba hindru pvala hali hakura, pvala haono hama pvala, embepvo isa indjiliya. Ewa, yapvo, marahaba, pvo ngariwaswili mwisoni ya rikandza zikauli za hula, watranga, yaani wananyasi warangalia wahe Dunia Web. Marahaba mendji, ngamomba Mwenyezi Mungu ke ndjahoza wendji, ngamomba Mwenyezi Mungu kaya, Mwenyezi Mungu djo ndjaila kamnelewe, mi tsi mndru wa siasa, mi mndru mlo na hamu yaheze ndrongoo zapvira, neze ndrongoo zipvirao, mi ngamina hamu. Ngamomba Mwenyezi Mungu kaya ngaridjo tsanganyiha pvwadzima, insha Allah, ridjo saidiana, riangalia wana hatru, na wadjuhu hatru, ba iyo nde twama he Komori ya mawe. Haina mndru, kamwona Mfarantsa ba, si mzungu ye mwana hata yaonese, kaya mi Mfarantsa. Wala beshe wadja warenge ze impôts za wabaya hatru. Ha? Ne mababa hatru. Wadja hunu wadja wafale Farantsa. Sha ukona paro hamba uka pvanu ridja rimdhulumuni. Utso imanu hamba uka nous sommes riches. Kwatsina hata utajiri. Farantsa kwatsina utajiri. Ha? Apvo nge, sisi ngasina utajiri. Mwenyezi Mungu haripva utajiri. Mwenyezi Mungu haripva dini ya ukaya naritsanganyihe pvwadzima, ridwandzana, rilelane, risaidiane. Apvo nge, iyo mimi nde hamu yangu. Iyo ndiyo niombao haka pvanu. Apvatsi, pvanu tsi paka mndru akena yezi, nge mndru yashinde yasaidie mwananya. Ono, ha? No. Hau tsi paka mndru andjie harimwa siasa, nge mndru yashinde yasaidie mwananya. Pvanu rami rawe re jirani. Karitso tsanganyiha apvo ena mndru amba ukaya, mimi ngambaliyo Doliprane, ola ngambaliyo mkoba, ola ngambaliyo mkala. Yapvo risarende, risaidia mwana mdzima, adjodjuwa usoma, beshe ngudjodjuwa usoma, beshe mstiri mdzima. Yo tsi haba. Halafu iyo ndiyo ralazimu rishinde, rielewane, risaidiane, ha? Mimi ntsi pvanu kanga mndrongozoni mndru wa siasa, ndje mwambe kanga mnivote o maudu, hau ntsutsaha, mi tsi pvanu ngamndrongozoni kapvo maudu, ngamtsaho o wandru walio harimwa yezi wadje wambe ka, ngarihunika upla, tsi ndiyo, mana mi ntsutsaha mali ya riba, wala ntsutsaha mali ya dhuluma, wala ntsutsaha ni dhulumu, wala ntsutsaha nimenye, ha? Le dzina, e madzina Mwenyezi Mungu yanipvaya, ngamomba Mwenyezi Mungu nitsiyamenye. Eka tsiparo pvwe wadjana, apvo ngamomba Mwenyezi Mungu nilekeze iho na pvwe wadjana. Sha ntsomba Mwenyezi Mungu kanende nandjeze iho na pvwe wadjana. Ha? Unge, ngamumbushurioni heri ndrovu, baraka, Mwenyezi Mungu aripve mwishiliano, Mwenyezi Mungu adjaaliye kaya makauli nimwambiaoni katsumhozani haku, sha mnelewe, ndje kazi nonkoza, zilo pvanu, zaho warelwa hitswa, zaho wadhulumiwa uleo, apvo nge nariwane, ritsendjeze wadjo dhulumiwa maudu tsena, na sontsi pia rizaya, ngasina wana, karidjadjomba, wahatru wahundrwa ni ndrongoo mbi, apvo natsiombe kaya, wahe jirani, wahundrwa ni ndrongoo mbi. Sha naritsanganyihe, riwanilie mwana he jirani, eka ngatsushinda rimwanilie, apvo nge, naritsosana, naritsosana riwane. Wange zo henda zikiri, hau kaka zikiri. Sha naritsosana, rigabili, rigabili, eka Mungu apvendze, dua sa iyo, rione eka Mwenyezi Mungu harikubalia, ba hariamba ukaya, aide-toi et le ciel t'aidera. Donc, yapvo nge yapvo, nariwane, rikazane, rifanye, haina mndru yabali ya fikira ya ufanya ndjema, basi, wala, mimi, ze fikira nazibalia za ufanya ndjema. Yapvo nge, eka mndru handande nayi mawa. Eka maudu, mndru mwenda Komori, nende nangalie wana, tsende tsirendwa nayi, kaidhuru. Kaidhuru. Emana pvo tsidjua kaya, tsiroha narende zema, hau tsiroha mundru muna uni wahatru, tsirendwa nayi. Hayi, badi yapvo izo ntruda nkuu, Mwenyezi Mungu yanihatsiza wo iho maudu ntswakia. Apvo nge kaidhuru. Ngami tayari. Salama na amani nazimwendeleeni kwezi watukufu wa baraka wa Komori. Marahaba, marahaba Jamila. Yapvo ngodjoka wakati wasaya manga, ngadjo ze mada karidjazitimiza zontsi, sha ngapvodjo dja mada zasaya ridje rionana, inshallah. Inshallah. Yapvo masihu mema. Marahaba. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.